Selâm aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz! Efirde Gönül gönülden programması ve memnüniyet ile men sizlerni bugünki musafirimiznen tanış etmege isteyim. Bu şaire Maye Safet. Selâm aleyküm, Maye hanım! Aleyküm selâm, Elmaz. Maye hanım, programmamızda öyle ananesi bar, er bir musafir özüni özü taqdim ete. Siz öz aqqında ne aytar ediñiz? Adiy bir insan ve men bilesem, onen sadece bir insan. Sadece bir insan, Maye Safet. Amma güzel şiirlerni yazasıñız. Bunı da qoşayıq. Amma ne vaqıttan berli şiirler yazmağa başladıñız ve birinci şiiriñiz ne aqqında olğan edi? Birinci şiirimi men balalıqta yazdım, o rus tilinde edi. Em de bir plakat kibi öyle ormannen bağlı bir şey edi. Aslında öyle pek meraqlı demez edim, amma bir şeyler o vaqıtte tizilip başlağan edi. A şiirler mına yazğanda bu ceryan nasıl kete? Siz ilhamnı bekleysiñizmi ya da yazasıñız, yazasıñız, soñ şiir çıqa? Men eki usulda yazam. Yani özüm yazğan şiirlerim bar. Olar dersiñ ki, men olarnıñ bir dalğasına tüşem. Nasıldır bir dalğa kele ve bu dalğa meni özünen alıp kete. Ve bu metin, kelgen metinni yazıp yetiştirsem eger, bu demek menim şiirim ola. Bazıda menim dostlarımda bu şiir yazıla. Eger de men onı duysam, is etsem, amma yazıp qoymasam, bazıda öyle ola ki, dostlarımdan birisi aynı mevzuda, aynı ğayede bu şiirni yazıp qoya ya da men onı başqa bir müelliften, misal içün, internetten tapıp oquy bilem. Amma mına bu künlerde olğan şeyni. Bazıda men onı maqsatnen yazam. Misal içün, türkü metinleri yazılğanda, ebet, bu dalğanı qıdırıp başlayım. Suvnı qıdıralar da öyle. Men de bu dalğanı qıdırğan kibi olam ve ya da mümkün demege tomalaqtan yipni böyle çekip alğandayın, bu şu ucunı tapsañ, soñ metin yazmaq mümkün. Çünki bir ritm kerek, eger de bu türkü olsa, ya da bir mevzuda olsa, bu mevzunı kene de tapıp, şu uçuğını tapsañ, soñ metin yazıla. Ya nasıl mevzular sizge yaqın kele? Çoqusı men insannıñ iç duyğularınen bağlı, insanlarnıñ özara munasebetlerinen bağlı, insannıñ nege, nasıl bir areketlerge küçü yetecegini, iqtidarı olğanını bu şeyler aqqında tüşünmek, tüşünmek degil, bu bu fikirler meni yazdırta. Bir metin şekilinde bir şeyler yazdırta. Ya siz nasıl tüşünesiñiz, oqucılar sizni añlaylarmı? Zan etsem, men böyle qolay añlaşılğan müelliflerden degilim. Ne içün? Çünki menim metinlerim belki de pek obrazlı ve belki de til ceetten Qıyındır, çünki bir taraftan bizim epimizniñ til til zayıflığımız, ve menim de şu sırada, yani men de belki öyle bir cümle cümle qurulışında nasıldır bir hatalar ya da nuqsanlıqlar bar ve o añlayışlı yapmay, metinni añlayışlı olmasına keder ete. Ve bazıda menim qız qardaşım şaqa etkeni kibi, seni luğatnen yoq, daa eyisi eki luğat alıp oqumağa kerek dep aytqanı kibi, men bazıda belki de bir mürekkepçe sözler mahsus qoymayım, amma olar özleri anda öz yerini tapalar. Belki de bu da añlayışlı yapmay. Ve men bellesem, menim Belki de menim oquyıcılarımnıñ dairesi öz-özünen tardır. Çünki menim yazğan şeylerim, olar öyle pek mürekkep, felsefiy ola. Aynı zamanda böyle bir vatanperverlik mevzusında olsa eger, ebet, bu umumiy ağrımız ve umumiy yaqın, epimizge, bütün cümlemizge yaqın olğan ve añlaşılğan bir mevzu, añlaşılğan bir ağrı. Ve Qırımğa sevgi aqqında olsa, kene de yazılsa böyle şiir, o da epimizge añlayışlı ve o, çoq böyle keniş dairede oquyıcılarnıñ çoqusında böyle seslenüv tapa ve o, ebet, qabul etile. Ya şair olmaq qıyınmı? Meselâ, şairler qazana bilelermi? Şair olmaq, eger de insan Öyle bilesiñizmi, nadir insanlardan olsa, deyik, yani çoq rastkelmegen icadiy insanlardan olsa, o özü-özünen bu dünyada böyle bir nonkonformist deyler ya da böyle umumiy ceryanğa böyle qarşı ketken bir insan ola bile. Ya da ameliy ayatta özüni çoq tapalmağan insan ola bile. Ve qazanç meselesinde, ebet, şiirler o, böyle turmuşta pek kerek şey olmaz. O, böyle göñül içün, qalp içün, qalp raatlığı içün. Ve, ebette, kitap çıqarıp, şiirler yazıp, Kerek mevzuda, kerek şiarlarnen yazıp qazanmaq mümkün belki. Türküler yazmağa mümkün, öyle bir qolay-qolay türküçikler, yengil-yengil muzıkalar ve öyle de qazanmaq mümkün, ebet. Amma men bellesem, böyle kene de şu felsefiylik, böyle bir tüşüncelerde yazılğan şiirler qazanç içün faydalı olmaz. Ya soñki vaqıtta neni yazdıñız, bizlernen paylaşa bilesiñizmi? İsteseñiz, men sizge eñ yañı şiirlerden, şiirlerden degil, metinlerden deyim doğru, çünki bu endi eñ Taze mahsullarım verlibr şekilinde yazıla, yani qafiyesiz, qafiyesiz metinler. Buyurıñız. Daima saylamaq kerek. Sağğa ya da solğa. Qaverenkli ya da sarı. Deñiz ya da qara. Suv ya da tuz. Açıq ya da qapalı. O ya da bu. Daima bu saylavıñ şübeli, şübeli ya da qatiy, qatiy ya da mecburiy, mecburiyet ya da istek. Daima bu saylavıñnıñ neticesi qandırmay ya da qandıra, qandıra ya da kederlete, qandıra ya da açuvlandıra, ruh bere ya da ruhtan tüşüre. Seniñ saylamaq imkânıñ bar. Saña saylamaq imkânı esas bir qanun olaraq berilgen. Ne o? Qırmızı ya da mavı ap? Ne o? Ne o? Nedir o? Güzel, maşallah. Maya hanım, ya nasıl siz tüşünesiz, bugünki künde şairlerniñ sesi nasıl olmalı? Ebette, şair Özüniñ içindeki alevinen halqnen paylaşa. Halqnıñ parçası ola, qısmı ola, ayırılmağan qısmı ola. Ve halqnıñ eñ büyük quvançı, eñ büyük noqtadaki quvançı ve eñ büyük noqtadaki accısı onda da eñ büyük noqtalarda ola. Ve Şairniñ icadında küzgüde kibi halqnıñ ağrısı ve acısı, quvançı ve sevinçi episi körünmek körünmek mümkün. Yani o da bir küzgüdir. Men bilesem öyle. Ve bugünki şair halqnen beraberlikte ümüt beslemek kerek, Ebet, böyle bir güzel bir neticelerge, bizim umumiy ğayemizge, yani Vatanımızğa, Qırımğa baht, seadet, yahşılıqlar tilemekte ve, ebet, halqnıñ acılarını bütünley duymaq kerek. Yani ağıramı, bu ağrısını onıñ şiirlerinde tapmaq mümkün. Ümüt etemi, bu ümütlerni. Onıñ şiirlerinden tapmaq mümkün olur. Maya hanım, bilesizmi, siziñ şiirleriñizni oquğanda şunı köremiz ki, siz bugünki künde olğan vaziyetni kösteresiñiz ve sizde bar öyle Vatan sevgiñiz bar ki, qaydan bu Vatan sevgiñiz, kim sizge öyle tesir etti? Men bilesem, men onı özüm añlamasam da, amma bütünley balalıqtan ösken müitim öyle oldı ki, men Qırımda doğıp östim. Ve menim içün Qırım, Qırımğa asretlikni men körmedim ve bu menim içün tabiy bir, tabiy mekânım edi. Ve evde muzıkamız, yani evde çalınğan plastinkalar, tilimiz, raftaki kitaplar, anam, babam kniga poçtı vastasınen kitaplarnı yazdırıp tura ediler. Ve böyle müit yaratıla edi. Qarbabam, qartanam, balalıqta olğan toylarım, çünki dayılarım, tatalarım evlengende, olarnıñ toyları olğanda men milliy toylarımıznı kördim ve o vaqıtte halqımız toplaşqanı, menim içün olar öyle bir tabiiy edi ki, men, doğrusını aytsam, iç tüşünmedim, bular ne içün öyle. Bazıda tek Musafirlerimiz, Uzbekistandan kelgen musafirlerimiz, bu bu şeyler menim içün böyle balalıqta, bala olğanımdan böyle bir sualler peyda olmay edi. Böyle ne dey ediñ, olar andalar, bizler mında, ne içündir öyle. Amma soñra bularnıñ, men bellesem, episi bu Zahiresi soñra mahsul berdi, çünki nasıldır bir fikirnen on üç yaşımda olıp, men milliy urbanen Yañı yılğa milliy urba istedim. Men bilmeyim, onı kimse ögretmedi, aytmadı, böyle-böyle yap dep. Men onı özüm istedim. Ve soñra qırımtatar tili bölügi açılğanda, doqsanıncı senede, baştan men mektep bitirgen soñ men tibbiyetnen oğraşacaq edim. Amma anda kirip olamadım ve kelecek sene, qısmetim öyle eken, bu bölük açıldı Qırımda. Ve men endi añlı sürette bu bölükke qırımtatar tili ocası olacam dep barğan edim. Kene de onı maña kimse ögretmedi, aksine meni böyle tekaran mısqılay edi qarbam, baqıñız bu qırımtatar tili ocasına rusça laf ete dep, bir mısqıl da ola edi, amma Bular episi tama-tama göl olur degeni kibi. Amma bilesiñizmi, men, misal içün, Maye Safet vatanperver, milletçi degende böyle bir büyük mesüliyetlik duyam ve böyle sözlerge özüm-özüme aytmağa saqınam degil de, bu mesüliyetlikni duyam ve men özüm aqqında onı belki de aytmam. Men Men aks, men tek Qırımnı sevem, halqımıznı pek sevem. Men onıñ nuqsanlıqlarını da körem, halqımızda olğan çeşit türlü çizgilerni de körem. Amma o bizim qasabada, misal içün, bir ev qurulğanda qırmısqaçıqlar kibi bütün mına böyle avalar kelişken zamanda, aytam da, qırmısqa kibi. Qaynağanını, iş qaynağanını körseñ, ya da mına bu doqsanıncı senelerde halqımız bir cereyan olıp, şeerni toldurıp ketkenini, keçkenini, yürüş yapqanını körgende, içinde bir şeyler peyda ola ve bu büyük bir sevgi olğanını añlaysıñ, bir aydınlıq, nur kibi bir şey. Yani tek böyle bir duyğular. Men, men, men bellesem, öyle bir tabiy yolnen kelip Ya mına nasıl siz tüşünesiñiz, bugünki künde mına halqımız arasında birlik sezilemi? Bu şeyler de aqqında men tüşündim. Men belli, bilem, tüşünem böyle bir şey, bu birlik, istenilgen birlik manasını halqımız bir Pek ağır vaziyetke tüşkende böyle bir mobilizatsiya kibi ola ve halqımız birleşe. Eger de turmuş vaziyetimiz böyle bir tınç olsa, tınçlıq, umumiy alda tınçlıq olsa, halq, biz de adiy bir halqmız, biz pişkin bir milletmiz, onıñ içün bizde böyle bir bölünmek kibi körüne. Ve. Bu da, men bellesem, bu da bir tabiiy bir şey. Amma, Alla saqlasın, bir böyle bir müşkül bir şey olğanda, biz epimiz bir kereden böyle bir doğrulamız, pekinemiz, bir birleşemiz ve bu meselelerni birlikte çezmege bizde böyle bir qaydandır küç peyda ola. Amma baqıñız, bu 2014 senesinden soñra endi bayağı yıl keçti, ya halqımız öz mevanı saqladımı? Biz bu milliyligimizni, özgünligimizni saqlamaq içün daima küreştemiz. Men bilesem, endi 300 yıldan ziyadedir. Biz böyle yoldamız. Bizim endi taqdirimiz bu küreşnen öyle bir birleşti ki, ve bizim ayatımız küreşke çevirildi. Ve daima biz özümizniñ tilimiz, özümizniñ milliyligimiz, özümizniñ Şu qırımtatarlığımız, Vatanımız, mekânımız içün küreşmektemiz, talaşmaqtamız. Ve öyle, öyle ki, biz alqada aylanğan kibi, böyle aylana-aylana, endi tam da üç asır, belki de üç asırdan ziyade böyle bir alqadamız, böyle bir aylana-aylana yürmektemiz. Onıñ bizim qabaatımız barmı ya da Tarihnıñ ketişatı öylemi, amma bu böyle bir fakt. Biz da bu mevzuğa qaytaraq, biraz siziñ faaliyetiñiz aqqında da daa subetleşmege isteyim. Baqıñız, siz Qırımtatar müzeyinde çalışqan ediñiz ve yaqında mına Qırımtatar teatrinde deñişmeler yüz bergende siz de teatrge kirdiñiz ve ne içündir qısqa müddet içinde teatrden çıqtıñız. Biraz bu aqqında tafsilâtlıca añlatıñız. Baqıñız, müzeyde çalışqanımda, em müzey, em teatr menim içün böyle bir aves etken yerlerim edi. Çünki müzey etrafında aylanğanda, daa çalışmağan zamanında, men anda o qadar şey yapmaq mümkün, araştırmalar yapmaq mümkün, ekspeditsiyalar tizmek mümkün dep yürgende, men işke kirdim. Ve o, çarem olğanı qadar, Büyük isteknen, mende böyle bir entuziazm degen şey bar, men işke berilem, dalıp ketem ve işte endi ele alış degeni kibi, çalışqanım kibi, işte özüm imkânıma köre çalıştım. Ve soñki yıllarğa, endi 2013 senelerge kelgende, men nasıldır bir etrafta sovet qurumına yaqın bir deñişmelerni duyıp başladım. Ve mına bu plan, esabat, plan, esabat, o artıp başlay, bu kâğıt işleri artıp başlay ve icatqa araştırmağa ve böyle bir icadiy serbestlikke sıñırlar qoyulıp başlay. Bu, çünki bu vaqıtnı alıp başlay senden, hırsızlay seniñ vaqıtını. Ve men devlet işinen men bağlı olıp olamayım, men icadiy serbest insanım, men özüm, em de o vaqıt özüm özüme işanıp, nasıldır bir şirket açıp çalışmağa istegen edim. Em de yapıp baqtım. Sınap baqtım özümi bu işte, biznes, biznes taraftan özümni de sınap baqtım. Olmadı bir şey, amma ne de olsa. İşte 2013 senesi, tamam bu vaqıtte Ukrainada da deñişmeler ola edi. Yani o da bizge başqa türlü çevirildi, bizde işğal oldı. Ve 2014 senesinden soñ men bayağı vaqıt çalışmadım. Yani bu mahsus, yani bunı köstermek içün çalışmadıñız, yani. Ebet, men o vaqıtte bu yañı ükümetnen bağlanmağa istemedim. Men özümi bazarda atta netip sınap baqtım, bu işte de çalıştım. Çalıştım, amma maña ağırca keldi. Ve endi kene de men çalışmayıp turdım. Maddiy ceetten, ebet, duyula böyle şeyler. Şu arada teatrde böyle bir deñişmeler olıp keçe edi. Men de iş qıdırğan vaqıt edi. Ve bu da arzu etken yerim edi. Doğrusını aytsam, men bayağı vaqıt bu vazifede, yani edebiyat bölügine teatrde kirmege ister edim. Anda soy-sopum, dostlarım çalışa ve. Aytam da, olar şikâyet etmeseler bile, andaki kösterilgen spektakllerniñ afişalarına baqıp, soñra halqtan bile andan-mından bir şeyler eşitip ya da olarnıñ aytqan şeylerden eşitip, men andaki vaziyetni añlay edim, özüm añlağanım kibi añlay edim ve Bu bediy reberligine Eldar Celilovnı qoyulğanda, o maña telefon açqanda, men, doğrusını aytsam, bu vazife maña teklif etilgende, men pek quvanıp bardım. Amma ve bir bir qaç ay böyle bir eyforiyada olıp çalıştım, begenip çalıştım. Episi andaki Bütün hızmetler demege mümkün, artistlerden ğayrı, böyle bir köterinki ruhta, maña öyle keldi, köterinki ruhta çalıştı. Çalıştı, amma soñra ayat öz qanunlarını köstere, çünki bu devletten qoyulğan insanlar öz devletine hızmet eteler ve kene özüñ yoluna er şeyni qoymağa mecbur olurlar demege qoyacaqlar. Ve öyle de oldı. Yani devlet özüniñ talaplarını kösterdi. Eldar Celilov alıp taşlanıldı. O davet etken adamlar da onen beraber, men bellesem, çıqarıldı işten. Şu sırada men de. Bu bir qaç, böyle bir qıbırdağanını duyğanda, bir şeyler deñişecegini duyğanda, Men ayttım ki, Allağa şükür, bir qaç ay maña qısmet oldı, dedim. Soñra endi vaziyet keskinleşip başlağanda, çünki bu işte duyula, bu işler siñirlete, netesiñ. Yani ğayretli insanlarğa bugünki künde çalışmağa. Ğayretli insanlarğa degil. Men özüm de şübeliyim, çünki maña böyle bir Menden böyle, maña böyle sualler qoyulıp başladı, ne içün Feysbukta, misal içün, siz böyle böyle şeyler yazdıñız? Ne içün, nasıl manada, nasıl siz anda Yani sizni nezaretke aldılar. Ebet, ebet. Men bilesem, men nezarette evelden de alınğan edim, onıñ içün bu şeylerge men taaciplenmedim. Amma biraz hucurca özüni duyasıñ, ebet, böyle, böyle alda. Soñra maña, biz endi böyle bir açıqtan-açıq laf etkende, maña añlattılar ki, iş boyunca siz er şeyni yaptıñız, amma nasıldır nüanslar bar dep. Yani siziñ pozitsiyañız bar. Pozitsiya dep aytmadılar. Men bilesem, biz endi epimiz büyük adammız, bir-birimizni añladıq. Men işten çıqtım. Men işten çıqmaqnı böyle qararğa aldım ve ariza yazdım, çıqtım. Men men bellemeyim ki, olar mıtlaq menim pozitsiyam, olar saqındılar belki de, şübelendiler belki de, amma bu ğayretim içün degil. Em de aytam da, şimdiki ükümet o sovet qurumına yaqınca kele ve bu ideologiya üstünlik ala er şeyden. Em ideologiya, em de o evelki mına bu durğunlıqnıñ alâmetleri, olar da episi mında bar. Ve men bellesem, bizim halqta da bar öyle insanlar, bu sovet qurumına, qurumına bir nasıldır bir yahşı bir devirler bellegen ve bütünley onıñ alâmetlerini qaytarmağa istegen, yani özüniñ yaşlığını belki de qaytarmağa istegen insanlar bar ve olarnıñ, nasıl deyim, olarnıñ sanatnı, icatnı añlamları da Şu, şu. Sovet devrine uyğan. Sıñırlanğan, eyi, yani böyle icadiy serbestlik degen şey ya da men, misal içün, Eldarğa nasıl bir ümütler bağlay edim ki, o em milliy, em yañılıq böyle ruhta olacağını dep belegen edim. Ve öyle oldı ki, bir teatr mevsiminde menim işim bitti. Amma anda qalğan artistler, men bellesem, olar episi istidatlı, yaşlar da pek tik em istidatlı balalar, şimdi qabul etilgen yaşlar ve tecribeli artistlerimiz de episi. Diqqatqa lâyıq, ürmetke lâyıqlar. Amma mına yazıq ki, imkânlar yaratılmay, imkânlar bermeyler. Bilesiz, bir çoq insanlarnen laf etkende ve er kes şikâyet ete, çünki er şey şimdi nezaret altında. Birisi bir şey yapmağa başlasa, onı toqtatalar. O bir kere yapa, ekinci kere endi telefon açalar. Ve böyle vaziyette ne yapmalımız, bilesizmi, baqıñız, inkişaf etmege bermeyler. Baq, bu, birinciden, böyle bir şey bar. Men büyük nesilimizge baqam ve deyim ki, siz sovet ükümeti devrinde çalıştıñız. Nasıl çalıştıñız? Yazıcılarnı, misal içün, Uriye hanım Edemovnanen laf etem, Edemovanen. Men deyim, baqıñız, siz O zamanı nasıl çalışa ediñiz? Yani biz endi köremiz ki, sotsirealizm devrinde, sotsirealizm usulında yazılğan eserler, olar episi zavod, prom bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler böyle em de mevzuiy ceetten olar böyle sıñırca, em de til Til ceetten demege mümkün de olmaz belki de, amma kene de nasıldır bir quru şeyler bar anda. Olar Londrada yazğan Cengiz Dağcı'nıñ tilinen onı qıyaslamazsıñ. Onıñ eserlerinde böyle bir keniş dairenen qıyaslamazsıñ, çünki olarnıñ episi, ep biri bir sıñırları bar edi, ep biri olar Pek andan-mından kesilip taşlanğan, redakturalardan keçken, TSKlarda tüşken bu nelernen, nezaretten keçken, tsenzuradan keçken eserler episi. Nasıldır çalışa ediler de olar. Gizli teşkilâtlar, misal içün, olar şimdi yüz bermez. Onıñ içün yapacaqta açıq yapacañ, amma kene de bu Ezopnıñ tili, yani nasıldır bir şifrovkalar, bilmeyim. Men bellesem, bizim halqımız böyle vaziyette, kene de tekrarlanam, bizim halqımız böyle vaziyette birinci kere degil. Ve Can saqlamaq, millet saqlamaq içün o nasıldır usullar uydurır. Ve balalarğa milliyligimizni aşılar. Çünki bu esas şimdi. Bizlerden, biz endi köpür kibi, büyüklerniñ tecribesini yaşlarğa ögretmek. Ebet, men eñ ziyade bugünki künde balalarğa, yaş nesilge pek yazıqsınam, çünki olar bu müitte ösecekler. Eger de bu çoqqa sozulsa, bu vaziyet çoqqa sozulsa, olarğa bu vaziyette ösmege kerek olacaq. Ve bu bu simvolikanıñ içinde, bu türküler içinde, bu ideologiya içinde milliyligini saqlap ösmege, şekillenmege kerek olacaq. Yani bizler de sovet ükümeti devrinde östik. Bizden böyle adamlar oldı. Siz ayttıñız, mına nesilni qasevet etesiñiz ve bilesizmi, yahşı da mına siz kibi icatkârlar bar ki, siz bugünki künde olğan vaziyetni aks etesiñiz ve oquy, oquy, men bilesem, biz bizim nesilimizni saqlarıq. Ne içün aytam? Çünki maña siziñ Hansaray şiiriñiz pek tesir etti ve Qırım incırında da bu şiir ğalebeni qazandı ve quvançlısı şu ki, Tatlı ses yarışında da balaçıqlar bu şiirni icra ettiler. Şunıñ içün sizden de şimdi lütfen bu şiirni oqusañız, epimiz memnun olurıq. Yahşı, em de qısqadan aytsam, men onıñ oña bir nasıldır ilâveler kerek, añlatmalar kerek. Bu şiirge epigraf olaraq Şakir Selimniñ Zıncırlı medrese şiirinden dörtlük alındı ve anda Zıncırlınıñ da tarihı pek müşkül edi, çünki sovet devirinde o psihdispanser edi, öyle faydalana edi. Ve daa bir şey bar ki, mına böyle restavratsiya aqqında men Bir qaç yıl evelsi biz İsmet Şehzade Mikelancelonıñ ayatınen bağlı böyle bir prezentatsiyalar yapqan edi. Onıñ icadınen hastalandı demege mümkün, çünki o bu neni işni devam ete, amma başlağanda. Sikstinskaya kapella aqqında böyle bir malümat toplap, bir prezentatsiyalar, video yapqan edik, men oña yardım etken edim. Ve o vaqıt böyle şey eşitken edim ki, yapon restavratorları kelip, Sikstinskaya kapellanı yañılattılar. Yani olar onı boyaladılar ve böyle boyalap yañılatıp, onıñ bu eskilikniñ, yani qıymet boyunca, tarihiy qıymet boyunca aşağa tüşürdiler. Yani pek ucuzlattılar ve bu tarihiy binalarnıñ esas qıymeti, maiyeti şunda ki, olar eskilikni taqdim ete, yani olar tarihnı köstereler. Ve o İtaliyanıñ tarihı olsa, bu ise bizim tarihımız. Ve bizler içün o ğayet qıymetli. O, ğayet acınıqlı vaziyettir. Ve men şiirimni oquyım. Hansaray. Tek añla, ulu devlet, yaptığıña tövbe et, etmez isen, delihane olur bütün memleket. Şakir Selim, Zıncırlı medrese. Şimdi hanlar sarayını yoq etmekte Zıncırlını delihane etken devlet. Özü bir kün yer yüzünden yoq olacaq qan cesetke toyalmağan bu ükümet. Mefta hanlar inlemekte yer tübünden, Yıqa, söke mekânmıznı yavurlar. Sile qadim örneklerni yüzünden Mirasımızğa qast ete aramlar. Kirametler birer-birer sıdırıldı, Omurğalar qaldı qarlar altında. Eski devir tarihınıñ eñ er unsurı bizler içün qıymetlidir altından. Bular tiyme, eski bina öz-özünden topraq olur degil degenler, Qansaraynı yoq etmekte tırışa, öz devletni delihane etkenler. Pek tesirli şiir, bilesiñizmi, pek. Ümüt etemiz ki, vaziyet deñişir, amma köremiz. Vaziyet ep fenalaşa. Bu sınavdır. Bu sınavdır. Bu sınavdır. Bir şeyge kerektir, bu derstir bizler içün. Ve bilesizmi, daa şunı ayrıca qayd etmege isteyim, meni daa ne taaciplendire, sizde öyle bir, bilmem, şairler dairesi kibi, sizde bar öyle Not partizan klub ve anda öyle şairler kire, qaviy mevamnı saqlağan şairlerniz kire ve meni ayrette qaldıra şu ki, siz daima öyle bir-biriñizge destek kösteresiñiz, güzel-güzel munasebetler, halqımızğa bu yetişmey. Bunıñ sırı ne? Men bilesem, onıñ sırı yoq. Mında bu resmiy olmağan bir birleşme, Not partizans klub. Adı nenen bağlı ki, biz, yani biz açıqtan açıq yazamız, biz gizli, biz öz fikirimizni gizlemeymiz, öz tüşüncelerimizni beyan etemiz ve Biz halqnı toplap böyle çıqışlar yapa edik. Asılında bu birleşme daa başqa bir fikirnen, başqa bir maqsadnen toplaşqan edi. Yani hayriye maqsadınen. Hasta bala içün biz böyle bir performanslar, yani böyle çıqışlar yapqan edik. Soñra, endi 2014 senesinden soñ, Böyle bir fikirdeşlik, men bilesem, yani göñüldeşlik esasında, yani Siyarenen, Siyare Kökçenen biz kursdaşlarmız, dostmız. Dinara, Aliye soñ bizlernen beraber bizge qoşuldılar, Dinara Acı ve Aliye Kencali. Ve biz böyle dört müellif Aslında bu şekil öyle bir oñaytlı bir şekil, yani dört müellif on beşer daqqa misal içün oquy bir saatniñ içinde ve onıñ arasında bu çıqışlar arasında yırcılar öz yırlarınen çıqalar, çıqışlarını yapalar. Halq içün oñaytlı, böyle Diñlemege de qolay, hoş ve soñ Amma olar meni bezmeler. diger şeyler Añladım, taaciplendire, añladım. yani munasebetleriñiz, siz Munasebetleriñiz, epiniz şairsiñiz. Biz epimiz şairmiz, yani bizde böyle rahiplik olmağanı, ya. Men aytam da, bazıda yazğan şiirim dostumda yazılmaq mümkün. Yani bizler bu şiire degen şeyni, belki de, biz añlağan añlamımız birdir. Yani bizlerge bu yaqın, epimizge. Biz birimiz, bir-birimizni diñlegende bile hoşlanamız, zevq alamız. Bütün saalarda öyle olmağa kerek. Ya, öyle olsa, Bu yetişmey bizlerge. Bu, bu, bu ideal bir cemiyet, yani bu utopiya men bilesem, o, o, olmay öyle. Ebet, bizde böyle bir Raqiplik bardır qalğan saalarda, yani ya da men Belkim küncelik raqiplik degil. Bu küncelik olmaq mümkün. Yani men bu bizim milliy bir çizgimiz dep belleyim. O da bizge ait bir şey. Yani biz Ya bundan nasıl çıqmaq kerekmiz, bilesizmi? Bu pek müim bir-birimizge destek köstermege. Nasıl saa olsa bile. Men bellesem öyle olmay. Öyle olmay. Birinciden öyle olmay. İcadiy cemiyetlerde öyle olmay. Yani. Sizde oldı? Bizde de bar tekarançıq. Men tekarançıq. Şimdi sizge böyle bir, nasıl deyim, şaqalı bir tarzını aytayım. Yani Feysbukta bu bizim saifemiz bar, Not Partizans Klub saifesi. Ve men, misal içün, bu saifeni alıp barğanda, men pek pahıllayım, Ne içün qızlarnıñ şiirlerine ziyadece layk qoyalar, menimkine azca? Yoq, bu ebet, eger de şaqasız aytsaq, bu destek köstermemek, ebet, bu toqtaluv demek, bu ilerilevni kestirmek demek, bu yoq etmek demek. Men bilesem, Bu derecede bizde o yoqtırdır. Em de tenqit degen şey qabul olunmaq kerek. Tenqitni bizde çeşit türlü añlaylar. Yani tenqitni bizde zenaat boyunca degil de, sögmek, aşalamaq ve yoq etmek, böyle darma-dağın etmege dep añlaylar. Ebet, bizim Not Partizans klubumız O bizde böyle bir, aytam da, ziyadece men bilesem, dostluqnen bağlı. Onıñ sırı bizim bir-birimizge olğan munasebetimiz. Biz evelde başqa şairlerni de qoşa edik ve soñra bizim çıqışlarımız tekaran şekil boyunca deñişti. Biz onı böyle bir spektakl derecede, spektakl şekilinde, tarzında kösteremiz. Onıñ içün şimdi başqa şairlerni qoşmaymız. Misal içün, on sekiz mayısqa biz bıltır Bu yer menim degen, Bu yer menim, bu yer menim degen bir çıqış azırlağan edik ve böyle etip çıqamız. Yaşlarğa, misal içün, özüm, nasıl deyim, özümniñ icadımnı özüm Özüme yol özüm tizgenim içün yaşlarğa men, misal içün, yardım etmege ister edim. Yaşlarnı başqalarğa tanıtmağa ister edim. Men daima böyle özüm aqqında til zayıflığım ya da bir şeyler eşite edim. Onıñ içün men bellesem, eger de insannı daima böyle toqtatıp tursañ, O, asıl da alıp taşlamaq mümkün yazmaqnı. Bir kere yoq deseñ, çevirilip çıqar ve belki de halq yahşı bir müellifni, yahşı bir icatkârnı coyar, ğayıp eter böyle etip, daa endi başlağanda. Onıñ içün yazıla bersin ve soñra vaqıt onı çilter kibi çilterden keçirir. Kerekmegeni qalır. Anau altın yuvulğan kibi, altın topçuqları, olar üstte qalır, men öyle dep belleyim. Ya hayatnıñ qıymeti siz içün nedir? Hayatnıñ qıymeti deysizmi? Yaşamaq, bu dünyağa kelgen soñ yaşamaq kereksiñ. Demek, er bir künden nasıldır bir mana, zevq Mana tapıp zevq almaq. Bazıda ruhtan tüşken zamanlarım ola, em de, doğrusını aytsam, şimdi böyle pek ruhlanğan devirim degil. Aksine, biraz böyle bir ruh ceetten tüşkünlik bar. Amma böyle, böyle vaqıtlar da kerek, böyle zamanlar da kerek. Toqtav. Toqtav, tüşünmek içün böyle zamanlar da kerek. Ya siziñ fikriñizge köre halqımız nasıl ğaye altında birleşmek kerek? Çünki baqıñız, yarısı Ukrainada, yarısı mında ve añlaşmamazlıqlar yüz bere. Şunıñ içün nasıl ğaye altında birleşmek kerekmiz? Romaniyada, Türkiyede öz endi hayatınen, öz fikirinen, öz mefkürenen top bile şekillengen cemiyetler bar, ya, diasporalar. Şimdi halqımız mından Ukrainadan Qırımnı özüniñ közünen köre. Kerçek, öyle şeyler bar, men bilesem, öyle şeyler bar. Bizim Qırımımız bar. Bizni birleştirgen, bizni, bizim maqsadımız, bizim ayatımıznıñ manası, qıymeti, qadiri, maiyeti, özegi Qırımdır. Bizde tek Qırım bar ve bir-birimiz, öz-özümizde bizler barmız ve Allamız bar. Alla. İşte, töpede. Ve Qırım bizni birleştirmek kerek. Böyle nede degil, nasıl deyim, patetika manasında degil, böyle bir pek ameliy manasında. Yani bu bizim evimiz. Bu bizim olacaq devletimiz. Eger de biz böyle fikirnen oña baqsaq, böyle manada onı añlasaq, o soñra, soñ-soñuna neticede Öyle olmaq kerek ve biz endi azırlanmaq kerekmiz. Bu azırlanuv, bu yol bizni birleştirmek kerek. Bu Qırımnı, öz devletimizni tiklemek bizni birleştirmek kerek. Yani biz endi bu balalarımız içün çalışmaq kerekmiz. Yaş nesillerimiz özümizni ğayıp etmemek içün yaş nesilimizni Bu siziñ eviñizdir, öyle etip añlatmaq içün ve bu yaş nesilden endi olacaq Qırım, Qırım sakinleri degil, Qırım vatandaşlarını, Qırım vatandaşlarını östürmek kerekmiz. Ve aytam da, ne qadar vaqıt ögümizde biz bilmeymiz. Ne qadar vaqıt bizge berilgen, biz bilmeymiz. Amma ğayıp olmamaq ve ne yerde olsa da insan Qırımğa qaytmaqnı tüşünsin, sağ olğanda, faydalı olğanda, Qırımğa fayda ya da endi çette olsa bile faydasını ketirmek içün şu şu ğayenen Qırımğa qaytmaq, Qırımnı qaytarmaq, Qırımnı, Qırımda devlet tiklemek fikirinen yaşamaq kerekmiz. Bu, ebet, er kün saba turıp qave içkende onı tüşünmek kerekmeysiñ, amma insannıñ ayatı bar ve er künü, er künü bir, bir manalı olmaq kerek. Ve soñki sualim olacaq, bu vaziyetten çıqacağımızğa siz eminsiñiz? Bitecekmi? Ebet, ebet. Eminim. Çünki dünyadır ve neler-neler olmay. Ve, ebet, künde daa da bile bizde bir muşkül şey bar, içtimaiy ağlar, olar haber ketire ve andaki haberlerge, ebet, oquğanda saçlarıñ tik tura, amma kene de eminim, Eminim ve bu eminliknen de yaşamaqtam ve men bellesem, başqa olmamaq mümkün, başqa, başqa em de olmaycaq. Ebet. Çoq sağ oluñız. Biz sizge can yürekten minnetdarmız ve icadiy muvafaqiyetler tileymiz. Sayğılı teleseyirciler, bu güzel noqtada programmamıznı yekünleymiz. Hatırlatamız, programmamıznıñ musafiri, şaire Maya Safet olğan edi. Bizlerni daima seyir etiñiz, bizlernen daima meraqlı.